Und weiter geht es hier bei Tales of Xillia 2. Ja, irgendwie wird es natürlich so aussehen, als würde es jetzt mit der Hauptstory hier weitergehen. Aber wir haben da noch was anderes vor. Und zwar natürlich die ganzen möglichen Sidequests, nicht wahr? Ja, es ist von wegen, der soll da schnell hingehen und so, damit wir endlich nach Canaan gehen können. Aber, wenn es so sein, Leute, ich habe noch keinen großen Bock auf Canaan. Wo ist es lang gerade? Hä? Ist irgendwo Himmel sichtbar sein? Ist scheinbar nichts. Egal. Gut, mal gucken, was wir genau noch für Missionen hier übrig haben, nicht wahr? Ja gut, das war die Hauptmission, das ist klar. Jetzt auch nichts mehr. Wir haben allerdings hier noch ein paar Missionen offen. Nicht auf Marksburg. Nee, Moment mal ganz kurz. Hä? Jetzt bin ich gerade ein bisschen verwirrt. Ich jetzt mal diesen Maxi-Hafen, aber könnte ich jetzt eigentlich noch die ganze Sidequests machen? Hm. Leicht verrückt ist das Ganze jetzt schon. Wenn man ganz kurz, ich habe eine andere Idee. Der Mondseehafen, der könnte noch hinkommen, wa? Du. I wonder if these skeletons were normal human beings once. I guess, yeah? But that would mean they're ghosts. Ah! Sieht schon ein bisschen besser aus. Steht da, geht's das BioWare AG. Das ist klar. Hat man gerade genommen, ne? Was ist gerade irgendwie Schnellspeicherfunktion oder was? 53. Das Team könnte so etwas stimmen. Ja, bin ich gerade auch ein bisschen verwirrt, man merkt es vielleicht. Aber so wie es aussieht, haben wir jetzt hier wieder ein paar Sidequests offen. Die Charaktere sind, glaube ich, auch die richtigen. Von dem würde ich mal sagen, ganz kurz, ich kann es natürlich so überprüfen. Das Geld gezahlt haben wir, aber es war kein Problem. Doch, hier sind zwei Quests offen. Das sieht soweit gut aus. Trigger wir auch noch eines, Bios. Ja, jetzt stimmt's. Dann wohl vorhin irgendwie eine Schnellsprachfunktion. Entschuldigung. Okay, los geht's mit Elise Geschichte. Wie peinlich, ey. Kapitel 3, unerwiderte Gefühle. Hey, did you hear the big news? The Chancellor of Olympias is here in Lorand. Echt cool. She's on a goodwill tour of the realm to interact with the Rieze Maxian gentry. And pig out on tasty food, I hope. If she gets a taste of Warwick's cooking, she'll never want to leave. Now, speak of the devil. We've got an emergency! The Chancellor's group has been attacked! What? If only Sonia had stayed at the lodge. Warwick, calm down and tell me exactly what happened. The Chancellor had planned to eat at the lodge, but then a group of Olympians burst in and grabbed her. They spirited the Chancellor away and said they'd kill her if we didn't meet their demands. Exodus is behind the attack. They're demanding freedom for members captured in the Paloon incident. Why won't they just give up already? We have to save the Chancellor! We spotted them fleeing into the old Vakal mine. We're in a race against time here. Na dann, sollte klar sein, was wir jetzt zu tun haben. Geht zur alten Vikal-Mine. Haben wir die irgendwo gerade auf der Map hier drauf, oder? Ah, noch nicht. Aber das ist natürlich gerade genial, weil so kann man natürlich direkt diesen weiteren auch noch freischalten. Ich habe also mittlerweile das Gefühl, dass alle Orte, die halt noch Fragezeichen hier sind, sowieso noch kommen würden. Doch Quests vielleicht, kann das sein? Vielleicht, weil Cilia Tundra muss ich nehmen. Bezüglich einem Elite-Monster, wa? Hm. Ja gut, spielt keine Rolle. Wir müssen also hier hin, das heißt, wie geht's für Granamine ein bisschen fehl. Leron, da stehen schon. Könnt ihr vielleicht noch ein bisschen näher heran, wenn ich schon mal dabei bin. Sonstige. Leron, machen wir das so. Dann passt das schon. So Leute, eines dieser aktualisiert ist natürlich schön. Ich könnte jetzt noch ein paar Gegner platt machen, aber ganz ehrlich, sehe ich jetzt nicht ganz ein, weil das bringt sowieso nicht mehr viel. Genau, dorthin müssen wir. Okay. Der Weg ist klar. Wir sind alles im Team jetzt. Das war ja klar. Hat einer von euch eine mystische Art, die ich mal so noch präsentieren könnte, den Zuschauern? Ich führte fast weniger, du hast noch 15, das heißt, es waren noch ein paar Dinge, wa? Ja, wir brauchen noch 5 weitere, hatten noch nicht. Na gut, dann von mir aus. Wenn ich ganz kurz, wenn ich mal dabei bin, Elise. Sie hatten auch noch nicht und Schuh glaube ich auch nicht, wa? Na, da ganz toll. Genau die drei Leute, die noch keine Special Moves drauf haben, also sprich noch keine mystische Art drauf haben, wa? Muss natürlich so formulieren. Ja, servus dann. Bisschen geil, kann ich aber. Was bist du für ein Riesenviech hier? Nicht du, den da vorne. Sowas hatten wir glaube ich schon länger nicht mehr. Zebra Wyvern. Ah, interessant. Was mit Rowan? Gucken. Was haben wir hier Schönes? Schwäche Wasser, Resistenz Wind. Okay, kann man vergessen mit dem Typ. Was? Tipo-Trampolin? Nee, ich kann meine, war. Mit Rowan ausgerüstet, plötzlich Tipo-Trampolin? Hä? Mit null Sinn ergeben. Ach, Rowan mal mit seiner Windarte, auf der er segeln kann. Ja. Wie die doch alle immer fühlen, nicht wahr? Gut, hätten wir das jetzt geklärt. Wir haben noch was im Magen, okay. Das ist doch auch nicht schlecht. Nochmal so ein Viech. Es gab 2 Stück davon. Elli, was? Na toll. Das ist doch Kacke, Mann. Elemente zu halten. Jemand noch eine Arte verbessert. Das ist doch schön. Yeah, Monty! Monty, Monty! Ja, man kann es weitermachen, wenn doch noch alle Katzen zusammen war. Also auf alle Fälle muss ich da die ganzen Katzenkurier und so Geschichten müsste ich eigentlich noch vom 15. Kapitel zu Ende machen. Weil nach, ja gut, ich meine, theoretisch wäre es auch dazwischen noch möglich, war noch was reinzuschieben, aber will ich eigentlich nicht mehr, wenn er ehrlich sein soll. Bei Kapitel 15 will ich es eigentlich soweit gesehen bereits beenden, das Ganze. Also sprich halt die ganzen Sidequests. Damit wir uns dann auf die Hauptstory konzentrieren können. Und sprich halt einen Abschluss davon. Edles Holz, okay. Ja, es stimmt aber schon. Dieser Weg, der kein leichtes sein wird. Wieso muss ich eigentlich mich da durchkriechen lassen? Na, ist egal. Neues Viech? Naja, kann man ruhig machen, wa? Hör mal mit Elise, du. Und die Verbindungsattacke, die war natürlich nice, kein Thema. Jetzt hätte ich aber gerne noch ein bisschen davon. Was, hat auch Wind? Ah, Rest ins Feuer, okay. Ach komm, weil es gerade mal so schön ist und wir damit gleich den ganzen Kampf beenden können. Vielleicht gibt es sogar ein paar Bonus-Erfahrungspunkte, wa? Der war nice, Luca. Okay, geht's bereits weiter. Die Höhle ist, glaube ich, nicht allzu groß. Okay, danke noch, wa? Was noch ein Viech? Hat sie vielleicht noch irgendwie ein Bossviech? Das wäre noch geil. Ich meine, klar, das Geld brauche ich nicht dafür momentan, aber halt die Erfahrungspunkte wären noch nice. Ich nehme an, ihr habt noch nicht gerade auf die 20er zu. Nö, noch nicht. Ich komme noch erst mit Level Ups wieder, wa? Okidoki, kann ich noch was futtern, wenn ich mal hier bin? Ich weiß, dass das natürlich etwas bringt. Ich würde gerne noch ein bisschen behalten, Schluss und so. Sonst kämen es 20%, der geht natürlich schneller so, wa? Ja, wieso nicht? Muss ich unbedingt noch mehr einkaufen. Speichern, ja, wieso nicht? Kann ich niemals schaden, nicht wahr? Du. Und den alten Safe-Stand. Nein, da geht mal übersafen, wenn man es mal so schön formulieren möchte. Und ist bereits ein Typ im Moment, der ist ein bisschen Elementerz und schon geht's ab. Chancellor, thank goodness you're safe. It's you. Ja, wer denn sonst? Slip away in the confusion. But my colleagues weren't so lucky. They're still being held. I understand the culprits are Olympian? I'm afraid so. Remnants of Exodus. I see. Chancellor, please allow the Rieze Maxian government to handle the rescue. May I ask, why do you have children with you? Kinder? Ist es ein Problem? Jeder hier gehört zum Team. Team? Holen andere macht's. Don't tell me you intend to involve them in the rescue operation. Hey you, don't sell Elise short. I am fully capable of helping. The young miss is a gifted spirit arts user. She is a great asset to Rieze Maxia. Elise. Well, it is not my place to second-guess you. But these terrorists place little value on human life. Please be careful. We will. Don't worry. Well, hey! Incoming text! Well, hey! Incoming text! Wait, that's the ringtone that I gave to Luna. Incoming text! Well, hey! Incoming no way! Incoming text! Well, hey! Elise's pen pal is Chancellor Marcia? Ah, King Gaius. Yes, Your Majesty. I am safe. I'd like you to know that your Prime Minister Ilbert is about to give those terrorists what for. Are you okay with this plan? Yes, leave everything to us. Ich traue der Alten noch nicht so ganz vom Weg, wenn er sein soll. Aber gut, das ist ein anderes Thema. Wo geht es genau lang? Wie gesagt, wenn ich schon mal hier bin, könnt ihr natürlich gleich mal gucken, ob es hier noch irgendwelche Bossgegner gibt. Ich glaube, ich habe irgendwas gesehen, von wegen, dass eines hier in der Mine sein muss. Natürlich ist jetzt die Frage, wie stark ist er und vor allem natürlich, wo ist er? Und hier vielleicht sogar noch irgendwie etwas Seltenes. Wiesenkristall, naja, ist ja teuer. Vielleicht können wir das noch für irgendeinen Quest eintauschen. Blub, blub, blub. Hä? Whisky, hey, eine Katze, die Whisky hat, dann schlecht, hey. Mann, ich hab die gar nicht gesehen, nur plötzlich X fangen. Mehr war da aber auch nicht. Nun gut, was sagt jetzt... Ah, Mann, komm gar nicht... Also das war fies. Einer von euch irgendwelche Finsternis als Schwäche? Nee, einer hat Resistenz gegen Feuer, ist mir gerade egal. Natürlich ein Salamander, der muss natürlich Resistenz dagegen haben. Gut. Habe ich jetzt gerade was verpasst? Mal ganz kurz, lesen wir natürlich gleich zurückholen. Ich bin nur gerade ein bisschen erstaunt. Ich bin draufgegangen. Dann wäre der Schule, damit ihm einfach ein bisschen die coolen Artists drauf. Ne, ganz ehrlich, wieso bin ich drauf gegangen? Von was überhaupt? Muss irgendwie eine K.O.-Attacke gewesen sein, à la Guillotine bei Pokémon. Ja, so. Du hast wie immer recht, Mann. Du, das Tipo-Beben und der heilende Kreis. Geil, geil, geil. Ja, soll vielleicht langsam mal anfangen. Da muss ich irgendwie offscreen machen. Also mal anfangen. Nicht nur bei Luca, sondern natürlich auch bei den anderen. Einfach mal die Art wegzunehmen, die zu wenig Schaden einbringen. Weil natürlich, sie gehen auf Automatik und so, sprich, sie müssen selber entscheiden, welche Art sie einsetzen. Trotzdem, wenn ich da ihnen natürlich die Schwächsten nehme und sie nun die Stärksten einsetzen können und zumindest mal eine gute Auswahl davon gebe, wäre es natürlich auch klüger, dass sie nachher halt, ja, am besten Arte einsetzen. Ja, die andere Variante wäre eben, dass die Kanzlerin nicht die ist, die sie vorgibt zu sein. Was durchaus möglich wäre. Also irgendwo da vorne. Also wenn hier ein Bossgegner ist, muss er da vorne sein. Und Zeit noch 4 Minuten knapp. Okay, müssen wir eigentlich noch hinkriegen mit der Elise-Story hier. Ich gehe jetzt extra den rechten Weg, eben wie gesagt zum Gucken wegen dem Bossviech. Ja, Elite-Mons von mir aus. Ist ja sowieso das Gleiche von dem her. Das sind keine besonderen Gegner mehr, aber ja, könnte übrigens schon was sein. Ja. Theoretisch war auch was, nur nicht unbedingt das, was ich gerade wollte. Ja, shit happens, wa? Hier ist was eingestürzt. Ja, guck mal an. Könnte auch interessant sein. Kommt da später noch was? Wow. Nein! Ja, das ist knapp. That was really, really knapp. Servus. Got it, got it. Grüezi wohl. Ach, kann ich die Dinge den ganzen Tag verarschen. So, jetzt mal richtig hier. Dort sind die Dinger. Wessen. Ich wollte gerade nachgucken gehen. Verdammt. Get us some reinforcements already. Marcia may have given us the slip, but we still have hostages. They hung up. Damn it. There goes our plan B. This is not good. Not good at all. Keep it together. I'm trying, but how long can we keep this up? If we don't figure this out, our captured comrades are as good as dead. They're comrades? Shall we? We'll be taking those hostages, thank you. Over our dead bodies. Irgendwas stimmt hier überhaupt nicht. Schwäche Schwerter, Pistolen, Resistenz Erde. Gut, sind kein Problem für uns. Von mir aus haben sie als Pyrix. Das kümmert mich gerade relativ wenig. Ja, also mit Shooter wäre ich die geilsten Kombi-Artis drauf. Und mit Mila natürlich teilweise auch, aber müssen wir extrem auf die Arte aufpassen. Yes. They don't look like bad people to me at all. I'll keep getting better, bigger and better. Tipo-Fladen Level 2. Die will ich lieber nicht, dass sie die Arte einsetzt. You've lost. Do the noble thing and release your hostages. Damn it. We failed. Why would you do this? Our comrades, they're going to be executed. We couldn't just let them die. You did it for your friends? And we lost. Please, make our deaths quick. I beg of you. No one's going to kill them. Right, Rowan? Rowan's the Prime Minister of Riza Maxia. He won't let your friends die. I wish. It doesn't matter anyway. We'll be tried in Olympias. Huh? Olympians must face justice in Olympias, and Rieze Maxians in Rieze Maxia. Those are the terms of our treaty. Neither nation has any jurisdiction in the other's territory. And the penalty for terrorism in Olympias is execution. But Chancellor Marcia would never allow that. She's gentle and kind. Yeah, don't worry. Can you promise we'll be spared if we decide to surrender? We shall negotiate for you. Don't you worry. I know she'll understand. You guys were only looking out for your buddies. I doubt she'll give squat about that, but I don't have any fight left in me. We surrender. Bist du bei dieser Sache wirklich sicher, Elise? Oder aber ist das denn wahrscheinlich Roland? Ja, ich fürchte, es ist gar nicht wahrscheinlich. I would not bet on it. In any case, let's head back and meet with the Chancellor. War ja wieder mal klar, die Beziehungen zwischen Olympius und Rieze Maxia. Hier war das Loch, genau, was ich vorhin gesucht habe. Auf eine coole Waffe, eine Gothic-Jacke. Ja gut, kann man ruhig mal irgendwie anziehen und so, wa? Wir sind ja Gothic-mäßig drauf. Nee, eigentlich nicht, aber spielt keine Rolle. Wo ist die Jacke? Ah, hier ist sie. Hartmantel. Na toll. Sie braucht's auch nicht. Kannst du damit etwas anfangen? Oh, und wie er kann. Wie sieht's mit ihm? Aha, er kann's gar nicht. Gut, machen wir's halt so. Und bereits ein bisschen Stärke in der Abwehr. Den ist auch nix. Sehr gut, ein paar Elementerze, aber das ist natürlich nicht unbedingt das, was ich gerade wollte, wenn ich mal ehrlich sein soll. Okay, die Beziehung zwischen Olympius und Rieze Maxia ist natürlich kompliziert wie eh und je. So each country has jurisdiction over its own citizens. I had no idea it worked that way. We're still quite far from our ideals, but little by little, we're putting things in order. When trying to get two different countries onto the same page, it's important that such rules be clearly spelled out. So is that your job? Studying the art of making friends? That's certainly one way to put it. I use my decades of accumulated old man wisdom to try and make people get along with each other. Not too shabby for someone your age. So the more people get along, the happier everyone is. Well, no one's better at making friends than Teepo and I. Is that right? I'd be happy to see you try and prove it. You just watch. We'll make 100 new friends. We'd better get to work on a strategy, Teepo. As the Prime Minister of Rieze Maxia, my job is studying the art of making friends. I can't help but envy the way those two see the world. Oh Mann, oh Mann. Hello there, ja, hello da. Ja, ist halt immer so, wa? Man sieht es auch in unserer realen Welt, sei es mit der EU, mit der Schweiz, sei es mit den Dritten Weltländern, mit allen möglichen, wo auch gerade noch Krieg herrscht, oder sei es mit der Beziehung zwischen Nord- und Südkorea. Überall gibt es halt gewisse Probleme. Wo sind die jetzt gerade wieder? Na egal. Probleme beziehungsweise natürlich Meinungsverschiedenheiten, die irgendwie verknüpft werden. Ja, ich würde am liebsten sagen müssen, aber was ist heutzutage schon ein Müssen, wa? Also wohl eher sollten, damit es halt irgendwie doch möglich ist, zusammen zu überleben. Bin ich jetzt gerade? Aha, hier, ja, stimmt. Sie sind bereits da außerhalb der Höhle, aber gar nicht gemerkt. You managed to trounce the terrorists. Elise, was it? Are you hurt? No, I'm fine, Madam Chancellor. That's a relief. But I wanted to know. Madam Chancellor. Dispose of the surviving terrorists. At once, ma'am. Dispose? What do you mean by dispose? A matter of Olympian justice, child. None of your concern. Oh, we're concerned. They were only trying to save their friends. Chancellor Marcia, the terrorists surrendered of their own accord. I would think that merits leniency. Let's be clear. Is this an official request from the Prime Minister of Rieze Maxia? Because such a request would certainly raise serious diplomatic issues. No, Madam Chancellor. That was not my intent. Laws exist for a reason. Ignore one, and we risk a descent into chaos. The government of Elympios does not show leniency to terrorists. But you're the Chancellor. You can do whatever you want. It is precisely because I'm the Chancellor that I must ensure justice is served. This is your cue to say something, Beardo. Unfortunately, showing leniency to terrorists often only leads to more acts of terror. History has shown this to be true. But I made a promise to the Exodus members. A childish decision. Chancellor, we're ready. All this excitement has pushed us way behind schedule. We must be going. This is horrible! How can you be so cold-hearted? Why? Why wouldn't she listen to me? Ich verstehe die Position der Kanzlerin. Ja, die Position ist da schon, aber wie sie gerade ein bisschen ausgelegt hat, klang eher so, als hätte sie gar keinen Bock drauf, irgendwas zu ändern. Genau, wie du dich fühlst, ja, eher so. Was I wrong? Oh, my head's all fuzzy. Luna, I thought we were friends. Er liest Kapitel 3 zu Ende. Ja, ein trauriges Kapitel irgendwie, nicht wahr? Aber natürlich, wir haben es halt den Theoristen, wenn du halt so willst, versprochen, oder? Sie milde Gnade und zu haben. Sie haben alles. Ja, dankeschön. Haben das gerade selbst ergeben und jetzt ist er doch nicht so gekommen und das führt uns wieder zu Missverständnissen, sind natürlich wieder sauer auf uns. Ach man, ey, wieso muss immer so kompliziert sein? Wieso können nicht einfach alle ja, einfach auf die gleiche Art und Weise miteinander auskommen? Man, theoretisch, nicht nur theoretisch, es ist natürlich wirklich so, wir sind doch alle, ich glaube jetzt weiß, schwarz, irgendwie andersfarbig, andere Rassen, Kulturen. Scheißegal, wir sind doch alle gleich Menschen, wir leben alle auf dem gleichen Planeten. Wir haben alle gleichen Sorgen, wieso oder nicht. Auch die gleichen Problemen, ja, einfach mal besprechen und vor allem natürlich für jeden das Gleiche festlegen. Aber nicht natürlich hier, da und da, und da, Mann, ey. So, weg hier. Ja, ich auch nicht, aber ich muss jetzt leider dringend wandern sind, Leute, denn stehen natürlich wieder weitere Sidequests an. Deswegen ab nach Kanbala. Jetzt wird ziemlich sicher Gaius sein, hätte er etwas von uns will. Hallo, wo ist denn der jetzt hin? Ah, da oben ist er, okay. Okay, Freunde, vielen Dank fürs Zusehen hier bei Tales of Xillia 2 in diesem Park. Jetzt also hier weiter mit den Sidequests, also mit den Charakterquests. Wir gehen ein bisschen einkaufen und so und dann geht's hoffentlich weiter. Elise, hör auf zu quatschen! Ah. Mann, bis dahin, tschüss!